mi ti bawk a, anni chun. Umrangso tieng kan fe ding a nih, an ti a, kei khawm ka hung ding a nih ka ta. Hung kai ro, hung kai ro an ta. Ka kai hnung chu mi panin hung kai sa ni sa. Driver pa kha, hi lai ram mi a hoi ka ti naw a. Pangal tieng mi dei a hoi ka ti a. Chun a hma khan pahni an chung a, kan school an pahni. A hnung an pakhat. Pahni nin ka hriet a, ka zuk chieng ta naw ngei. Chun chu kovin passenger fe ding kha a ni lei khan an ti a. Ka zuk indon an chu. Umrangso le Haflong inkar hi darkar 4 motor tlan hrim hrim a ni sa. Dar 4 khan kan tlan dawk a. Dar iengzat am ei tlung hmel ka ti a. A chun dar 10 tieng khawm nel thei a nih a ti a. Chuong an chun dar 8 tieng kan tlung ding a na, dar 4 kan fe chun. A zing ngai naw ni ti ka ti a. Ka lung kha mung naw hrim a na. Khan pasal mung kan ni lei khan. Chu chu ka lungril kha, ka lungril um khan hoi ka ti naw le ne, passenger khawm lo ni sien la maw. Ka lungril um khan hoi naw tawp a le mak dan chu Pathien sin thaw khawm ni nga ti ka ti a. Ka hadam mel a ni sa, ka chuong ko chu. Ka hadam ta naw bin driver a kan don chawt a ko chu. Dar iengzat am ei tlung ding a ti ko khan ka hadam nawk zuol, ka hadam nawk naw do do a ni sa. An zin ngai naw ni ti ka ti a. Ka khan khu va Lower Lower Haflong. Lower Haflong khuo kan hang suoksan ding khu lai deu khan pakhat kha ka zun a suok, ka lun hai deu a na ti a. A driver pa khawm chun kei khawm ka zun a suok an ta. An tum ve ve ni chu driver pa le pathum an tum a ni chu. Ka hnunga mi hai kha chu. Kei ka earphone an kan buk a, hla chu ka ngai naw ni chu. Iem an hril hrim ka ti khan, ka khan Hindi ṭawng char char an hmang a ni chu. A phut chun. Khu kan hang phak hlak hin khan, pakhat khan phone a thaw ta. A san chun a kawr thil kan buk lei khan phone a thaw ngam niin ka hriet a. Keini team khawm kan hung mek a, Jiri tieng hung kai ding kan ti a, na chu Silchar tieng motor lampui a ṭha naw ti a. A siem an chu ka va hriet naw, kei chun ama chun a ṭha naw ti a, Meitei ṭawng khan a maw. Ka khan hiengin kan hung ding a nih a ti a. Ku ku chun, ya, a Meitei do vong an ni ti ka hriet suok an ta chu. Keini team ang ti phin khan maw. Ka um an hoi thei nan chan lak lo lai pat hai khan lo hung a naw bawk a van luk mani a iem an va thaw man chu ka va hriet ta naw a. A ram ang deu khan an fe thla lei khan. Kei kha, van kha, a zain kawt kha ka chel a, ka kei thut a. Kawt ka hawng rak an chi, kovin hai chu, a kei a kei hawng rak chi ni ti. Bag ka pai a ka suok dawk a, ka chu tlanin ka tlan phei a hnung tieng. A khuo tieng panin ka tlan tung an ta chu. I chu chun auto ka hmu remchang thut a. Kan chawm lut a, fe ro, Bethel-a mi hang thak ro ka ta, Bethel-a ka tlan tung pei. Ka chun um dan tak chu. A ram hnuoi mi am silai an chawi am, ieng mi a ti tuk kha chu ka va hriet naw na chu. Khi tieng volunteer a ding an nih ti kha chu ka chieng a. Kei chau ka ni lei khan, ka dam naw hrim hrim a nih. An mi that ka ring chuong thleng lang chu. Chu chu volunteers ding an ni ti chu an hril tawp tina ang a ni chu maw? Aw, aw, an inpuong, a san chu. Kei ka earphone ka hmang ta lei khan ka hriet naw ang deu an ngai a, a hoi a ni chu. A phut chun ṭawng nuom thak lo an ni chu, Hindi ṭawng an biek ngat ngat a nih. Earpiece kan a kawr ka han buk char khan, ka khan phone thawn ta chu, ka hnunga khan. Chu a driver pa chu ieng ang mi am i zuk hriet dan chun? A tla la tlangval ve deu la nih. Chu Umrangso line motor reng ni lo maw? Aw, an naw. Eco van an ni chu, an ni chu. Eco van a. Line motor ni lo a ni chu maw? Aw, line motor ni lo a nih. Chu dar iengzat am ei tlung ding i ti khan, an ni chun zingkar dar iengzat am in suok chu? Oi, a zan tieng dar 4-na kan fe khan maw? Dar 4 in fe. Dar 4 kan fe chun dar 8-in kan tlung ding a ni chu. Dar 8 hma khawmin kan tlung tho ding. Line an naw lei khan a hrat a maw hieng chu. Darkar 4 vel ei hrawn a maw? Aw, ka khan a. Passenger motor dang hai khawm chu ei tlung inhma thei tho a na chu. Ei tum, a ṭhen an tum an kai hlak lei khan ei. Darkar 4 khawm chu an hnu lem hman a ni chu. Anni hai chu chu direct par an han chu chu. Darkar 4 an ṭhen chu tling naw vang vang hlak a ni chu. Dar 10 vel, dar nel thei an ti ta de a. A zan tlan ang zawng an thaw tum tlat lei khan. Tlan mung naw ni chu. I hang fena chu khi va sumo stand, Umrangso sumo stand maw i hang fena? Aw, hang fe, ka hang fe a ka khan. A phut chun ka hang fena hai kha ration. Ration. Ka kha, ka bag a ni chu na chu. Ama kha mi lo maksan el rawk an ta, mi tlansan a ni chu, rawngbawlna ka nei ta lei khan. Ka han kan tlan suk nawk a rawngbawl dingin. I unau bite hai an hung a ni chu maw. Iemani zat. Kan hnu ta lak lo, kir el ding ka ti lai khan motor um el rawi maw tiin ka la hang ngaiven le bek le. Anni kha ka hmun ta chu. Fe ding, khatin fe ding ta driver pa min dan dang chun ṭawng naw. Chu taka i zam sen hnung chun iengtin am i an hung ti reng reng driver pa in a hung ngai mak am? A mi ngai mak naw. A mi ngai mak naw tak. Zawng khan mi zawng naw. Fe naw rawh khawm an ti chuong naw maw? An ti naw, aw. Driver um naw lei khan maw. Driver pa um naw a. Pan suok a. An rui pa le khan maw. An rui a min ding si naw. Nunga mi ai khawm fe naw rawh mi ti chuong naw. An mi zawng chuong naw. Ieman chen kha chu. Ka la en chi thlai a nih. Hla deu ka fe hnung khan maw. An mi zawng chuong naw. An tlan naw kha le nih. I bag i pai a i fe am chu mak an ti chuong naw ni chu. Aw, mak an ti chuong naw. Chu lai zinga kan ti chu iengzat reng reng am an ni kha, pahni a? Panga an nih. An rengin panga Meitei. Aw, aw. Hnam dang chuong ṭhak lo. Hnam dang chuong ṭhak lo, kei char ka ni si. I tum ku chu, i thaw ṭha tho ni chu. Aw, ka vang nei. Ei ni lai. Lungril ku khan a dam ka kai an thaw khan inhawi ka ti naw ngat ngat hrim a nih, Pathien sin thaw chu niin ka hriet. Entirna dingin. Ka ti naw. Mi hung ko ding khawma, an mi lo tlansan tho tho ding chun ta maw chu lai tak. Inkona hman khawm um ta naw bawk chu ti. Inkona hman um naw. Ka vang nei lo tawk tawk naw ka maw. Kei chu, hnam dang khawm an chuong, amani ka so sawn a. An ni vawng chuong chun chu. An ni ngei chu ti. A zan tlan ang deu a nang thaw. Ka lungril a hi maw hrim hrim kan don hma hma man, ka lungril um an hawi naw hrim hrim an ta. A san chei tu lai boruok le. Lungril invengna le dawina hi nei sit ta hrim hrim a. Passenger khawm lo ni sien la maw. A service reng khawm lo ni sien la. Ei fimkhur ta hrim hrim a ni sa. Chu hotupa um dan tak chu. An ṭawnga chun kan hung keini khawm ṭhangpuitu ding ti ang deu a an hril ang a ni sa maw. Ka tieng che kha chun an zuk ti naw a, an ti dan tak chun Jiri tieng hung kai, ṭhangpuitu ding an chun ti naw, Jiri tieng hung ding kan ti a. Ana chu Silchar lampui kan hungna ding lampui a ṭha naw an ti a maw. Chu mi chu volunteer ve ding an ni tina na. Kha, an ni team kha maw. Aw. Eini khawm Haflong Muolhoi Tlangval Ruol. Keini group khawm chu zat volunteer kan hung ei ti ang deu an tai pan ni sa te ni sa. Aw, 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 aw. An ti sa. Ki va koi khan. A Meitei ṭawng ei va hriet vawng naw chu. A cha, a tlangpui a ka cha. Ei va hriet phur phur a. An ni chu, an entirna dingin. Ka vang nei le nang chat ku kha. A ṭha e. Fimkhur ma bak a um naw maw. Pathien sin thaw ni ka ti ta va ni. Ka dam naw hrim hrim an ka chuong khan ka lungril man hawi naw. Pathien thlarau khan ka lungril khan sin a thaw man ka ti reng. Inhawi ka ti naw, ka ti naw. Kan don hma khan hawi ka ti naw hrim ka thlamuong naw. A san chu, mahur boruok ai dam, dang dang, WhatsApp an a suok a. Pahni pathum bek, ei chuong naw chin, zin mei mei lo ding ti ai dam ka ngaituo khan. An hmel khan ni, ang deu phur an chu maw. Nunga pa kha chu, Meitei khawm chun ang chun ang naw. Ngo vir vur an um vawng a. Driver tak kha chu ngo naw. Ana chu an ṭawng chu man tina a ni sa. Aw, an ṭawng han ka zuk man a. An ding pum phut, pum phut in. Meitei chun thau lo ti an ding pum a. Kha ang deu khan an um a maw. Ana chu mak ka ti tak chu, i passenger hai, an passenger khom ni sien la. Bag i pai suok a i hung a. Anni tieng panga iengkhom mak an ti naw kha chu, iem a ta i fe khaw, tiem i fe ding ti khom an ti naw kha chu. An min don naw tak. A mak tawp. A hmangai tak maw. A hmun tak chu Lower Haflong tlang. Aw. Leilak la phak deu lo. Aw. Tlang tunga, auto ka tuok a. Fe tung an hate, ka vang nei. Auto kha man sak zat zat pek, ka pek mong nge, tlan vat vat kha ka nuom. Ni ngei chu ti. Tun khaw lai am ta, hotupa? Tun chu Umrangso. I tun zani ka fe thei a maw. Aw le. Ba, service ding man ka fe ta. A tungin Bethel a mi hang thak lo ka ta, auto kha mi hang thak a, zan kha ka ri ta. Ka hung nawk a, Muolhoi te.